Croeso'n gwasanaeth yn y Cynhadledd Haf, yr oedfa Gymraeg. Yn pregethu heddi fe fydd y parchedig Hywel Roberts ac yn ei ddiolchgar iddo fe am ddod heddi ac am ei weinidogaeth dros y blynyddoedd. Ar ôl yr oedfa fe fydd yna luniaeth te ysgafn yn y neuadd drws nesaf i fyny'r grisiau, lle mae croeso i bawb i ymuno â ni. Nawr, wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gewn ni ganu tra'r ein heistedd rhif 288, mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. 288. Dewch yn ei weddio. Diolch yn ei unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ni yn diolch ein bod yn gallu dod yn hyderus o'r flaen gan yn dod nid trwy ein hymdrechion ni ond trwy enw ac heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n cyflwyno yr oedfa hon i'th ofal di ac yn gofyn i ti i drigarhau wrthym. I ni yn gofyn i ti ddod lawr un plith. I ni mewn angen
ac mae'r angen tu hwnt i'n ymgyffred ni ac yn faich sydd yn drom. Ac o Dduw, yr wlad wedi troi cefn yn llwyr ar dy air di bellach. Ac i ni yn gofyn i ti, i edrych arno mewn dy drigaredd ac i ddod i'n plith, ac i bendithio yr oedfa hon, i ni'n gofyn am nerth o ddifri ac i'th ysbryd fod ar waith yn rymus. Tyrd felly'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol oes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. 103 gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n darlleniad o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y 15fed benod, penod 15, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Felly 1 Corinthiaid, penod 15, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Hefyd, yr ydwyf yn hysbysu i chwi, frodyr, yr efengil a bregethais i chwi, yr hon hefyd a dderbyniasoch, ac yn yr hon yr ydych yn sefyll, trwy yr hon eich cedwyr hefyd, os ydych yn dal yn eich cof a pha ymadrodd yr efengylais i chwi, o ddieithi'r darfod i chwi gredu yn ofer, gan mi a draddodais i chwi ar y cyntaf yr hyn hefyd a dderbyniais, farw o Grist dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau, a'i gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. A'i weled ef gan Ceffas, yna gan y 12, wedi hynny y gwelwyd ef gan fwy na 500 brodyr ar unwaith, o'r rhai y mae'r rhan fwyaf yn aros hyd yr awron, eithir rhai a hunasant. Wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago, yna gan yr holl apostolion, ac yn ddiwethaf oll y gwelwyd ef gen i finnau hefyd, megis gan un anhymig. Cynnes mae fi o'r lleiaf o'r apostolion, yr hwnnw o'i fadda sy'n galw yn apostol, am i mi erlyd eglwys Dduw. Eithir trwy ras Dduw yr ydwyf yr hyn ydwyf, a'i ras ef yr hwn aroddwyd i mi, ni bu yn ofer, ond mi a lyfuriais yn helaethach na hwynt oll, ac nid mae fi chwaith, ond gras Dduw yr hwn oedd gyda mi. Am hynny, pa un bynnag ai mae fi a'i hwynt hwy, felly yr ydym yn pregethu, ac felly y credasoch wi. Ac os pregethu'r Crist ei gyfodi ef o feirw, pa fodd y dywed rhai yn eich plith chwi nad oes atgyfodiad y meirw. Eithir onid oes atgyfodiad y meirw, ni chyfodwyd Crist chwaith. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. Fe yn ceir hefyd yn gai dystion i Dduw, cynnes ni a dystiasom am Dduw, ddarfod iddo gyfodi Crist, yr hwn nis cyfododd e fe os y meirw ni chyfodir. Cynnes os y meirw ni chyfodir, ni chyfodwyd Crist chwaith. Ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yw eich ffydd chwi, yr ydych eto yn eich pechodau. Yna hefyd y cyfyrgollwyd yr rhai a hunasant yng Nghrist, os yn y byd yma yn unig y gobeithiwn yng Nghrist, triennaf o'r holl dynion ydym ni. Eithir yn awr Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw, ac a wnaed yn flaen ffrwyth yr rhai a hunasant, canis gan fod marwolau trwy ddyn hefyd y mae atgyfodiad y meirw. O blegyd megis yn adda y mae pawb yn meirw, felly hefyd yng Nghrist y byw heir pawb. Eithir pob un yn ei drefn ei hun, y blaen ffrwyth yw Crist, wedi hynny yr rhai ydynt eiddo Crist yn ei ddifodiad ef. Yna y bydd y diwedd, wedi rhoddo fe adeirnas i Dduw a'r tad, wedi iddo ddileu pob pendefigaeth a phob awdurdod a nerth, canis rhaid iddo deyrnasu, hyd o'n i osodo ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn diwethaf a ddenistryd yw yr angau. Canis y fe a ddaros tyngodd bob peth dan ei draed ef, eithir pan yw yn dywedyd fod pob peth wedi ei darostwng. Amlwg yw mae o ddieithr yr hwn a ddaros tyngodd bob peth iddo. A phan ddaros tynger pob peth iddo, yna y mab ei hun hefyd a ddaros tynger, hwn a ddaros tyngodd bob peth iddo ef, fel y byddo Duw oll yn oll. A bydded bendit Duw ar ei air sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i alw ar dy enw ac yn dod o Dduw yn gwybod bod yn awrandawiad, y fod yn ein gweld, yn ein clywed, yn ein gwrando ac yn ateb gweddiad y blant. Ac felly o Dduw i ni yn diolch ein bod yn gallu dod ata ti ac ein crwydro, ein methiannau, ein bryntni o Dduw, i ni'n gwybod ein bod yn dod nid trwy ein gweithredoedd da ni, gan nad oes gennym weithredoedd da, ond i ni yn dod trwy perffeithrwydd, trwy cyfiawnder dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod ata ti, yn gallu dy alw yn dad nefol hefyd, i ni'n gallu dod fel plant ata ti, yn dod a'n deisyfiadau, yn dod a'n diolchiadau, ac yn gofyn i ti o Dduw i edrych arnom ni yn dy drigaredd unwaith eto. I ni yn llawenhau ac yn ddiolchgar am dy bresenoldeb hyd yn hyn, ond o Dduw i ni yn gofyn am y presenoldeb rhyfedd hwnnw, yr un arbennig
pan yr wyt ti yn dod lawr y nerth yr ysbryd glân. I ni yn gofyn i ti dywallt ysbryd arnom ni yma ar dy was ac ar dy blant yma. I ni yn gofyn i ti i ddod i'n plith fel yn yr oedfa hon, ond hefyd o Dduw ar ein cenedl ni. I ni yn tristau unwaith eto Dduw wrth i flwyddyn arall fy'n heibio ar Cymru, yn dangos dim diddordeb i ddod i'r oedfa hon o Dduw. Pan i ni meddwl am y Cymru sydd yn ein dinas ni, o Dduw, miloedd ar filoedd o Gymru Cymraeg yn ein dinas ni. Pan ni'n meddwl am y Cymru yn ein gwlad ni, ac o Dduw, pan ni'n meddwl am y rhai sy'n proffesu, y rhai sydd yn honni fod yn blant i ti, ac eto o Dduw, y diffyg awydd i ddod i wrando ar bregethu. Pregethu fel y byddwn ni'n ei glywed heddi, fel i ni wedi glywed yn ystod yr wythnos. O Dduw, i ni'n gofyn i ti beidio barnu ni fel cenedl. I ni yn gofyn i ti beidio troi cefn arno ni fel gwlad. I ni yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi trigarhau dros y blynyddoedd. Ac i ni'n diolch i ti bod na rai ar ôl o Dduw yn ein gwlad ni. Ond o Dduw, i ni'n gwybod mae yr ydym yn ei heiddi fel cenedl yw dy ddigofaint ath farn. Ond o Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn hir ymaros, yr wyt ti'n llawn trigaredd. Ac i ni yn pledio a thi i ddod yn ôl i'n plith, i ddod yn ôl i'r Cymru Cymraeg, ond hefyd i Gymru a phob iaith sydd yn ein gwlad ni. I ni yn gofyn i ti ddod i fendithio y dystiolaeth sydd yn y wlad hon. I ni'n gofyn i ti ddod a i arwain traed pobl i wrando ar yr efengil yn cael ei ffrigethu. I ni'n gofyn y bydd y ras yn anorchfygol. O Dduw, y bydd yn amhosibl i eneidiau ymwrthod ymhellach. Ni'n gofyn i ti ddod i dywys eneidiau hyd yn oed yn nawr yn ystod yr oedfa. Ac o Dduw, os nad yn dod yn y corff i'r adeilad hon, i ni yn gofyn am yr rhai fydd yn gwrando ar y we. Cymaint y byddem yn dymuno o Dduw i weld pobl yma gyda ni yn addoli dy enw di. Ni yn ddiolchgar am yr ddarpariaeth sydd ar y we, ac i ni yn gofyn o Dduw ar i ti i fendithio rhai efallai sydd yn gwrando ar y we, a bydd na rhywrai, efallai heb unrhyw fwriad y prynhawn yma i ymuno gyda ni, ond rhywsut o Dduw yn dy ragluniaethau di, y byddi di yn ei harwain nhw, ac y byddant yn dod i'r wefan ac yn gwrando ar dy air ac yn dod i gredu. O Dduw, i ni yn gwybod yr wyt ti'n gallu gweithio ar y rhai sydd heb unrhyw awydd i wrando gwbl, ac yn nawr o Dduw, wrth i ryw rai sydd efallai'n gwybod am yr oedfa, ond sydd yng nghanol y byd yn nawr, ac ymhell o dy bethau di, ni yn gofyn i ddysbryd fod yn argyhoeddi hwythau hefyd. Ac o Dduw, rhywsut y bydda'n hwy yn dod i wrando ar dy air. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn. Ni yn gofyn i ti ddod ac i wneud y gwaith yma mawl a clod i'th enw di. Felly ni'n cyflwyno'n hamser nawr ac yn gofyn i ti i ddiogelu'r amser, cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni yn gofyn i ti o Dduw i fendithio dy was. I ni yn diolch am yr hyn yr wyt ti wedi wneud trwyddo ef dros y blynyddoedd ac am ei ffyddlondeb tuag at yr efengil sanctaidd. Ac i ni yn gofyn felly ar i ti fendithio o'r newydd yn ystod yr oedfa hon. Y bydd na nerth arbennig yn cael ei roed, nerth o ddifri. Ac o Dduw, y bydd na lawenhau yn y nefoedd hyd yn oed, ac yma yn ein plith, wrth i ni weld y gwaith yr wyt ti yn ei wneud. Felly o Dduw, diogela bendithio'n hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni nawr gan i emyn rhif 526. Os gwelir fi bechadur yw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. 526 gen i sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn y prynhawn yma yn epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid yn y 15 benod yn adnod cyntaf hyd y 4. 15 benod yn epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid. Hefyd yr ydweb yn hysbysu i chwi frodyr yr efengil, a bregaethais i chwi, yr hon hefyd a dderbyniasoch, ac yn yr hon yr ydych yn sefyll. Trwy'r hon eich cedwyrch hefyd, os ydych yn dal yn eich cof, a pha ymadrodd yr efengilais i chwi, oedd ieithyr darfod i chwi gredu yn ofer. Cynnes mi adroddodais i chwi ar y cyntaf, yr hyn hefyd a dderbyniais, farw o Grist dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythyrau, a'i gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau, a'i weled ef gan Cephas yn y gynadyddig ac felly yn ymlaen. Y testyn, Pistol cyntaf at y Corinthiaid, y 15 benod, yr adnod gyntaf at y 4, sail ac hanfod yr efengil. Mae'n debyg bod cynulliad Cenedlaethol Cymru am hybu ac hyfforddi'r iaith Gymraeg fel bydd cynnydd sylweddol yn y nifer o Gymru fydd yn siarad yr iaith erbyn y flwyddyn 2050. A gwelir ar wefan Prifysgol Caerdydd nifer o resymau dros ddysgu'r iaith, rhesymau ymarferol, rhesymau fel bod yn rhan o gymdeithas ddwyieithog yn gwlad, hefyd bod yn gyfarwydd â diwylliant yn cenedl, ac bod yn gyfarwydd â cyfoeth yn hanes, yn treftadaeth ac yn y blaen. Ac fe gofion ni ddydd y Pentecost yn Jerusalem. Ac ar ddydd y Pentecost, clywodd trigolion Jerusalem ac hefyd nifer o ymwelwyr i'r ddinas o wahanol rannau o'r Ymerodraeth Rufeinig, clywodd trigolion Jerusalem yr apostolion yn pregethu. Ac yn pregethu'r efengil ac feddwyd asant, fel y gwelwn ni yn yr actau yn yr ail benod, yr ydym ni yn ei clywed hwynt yn llefaru yn ein hiaith ni, fawrion weithredoedd Duw. Mae iaith yn bwysig. Mae crefydd yn fwy pwysig, a mae'r efengil yn holl bwysig. Ar ôl I Saul o Darsus gael troedigaeth ar y ffordd I Damascus, fe alwyd yn apostol, ac yn apostol yn arbennig I bregethu'r efengil ymhlith y cenhedloedd yr Ymerodraeth Rufeinig. A sefydlodd nifer o eglwysi ar y deithiau genhadol, ac ar yr ail daith fe sefydlwyd eglwys yn Ninas Corinth. Ac wedyn, tra yn Ninas Ephesus ar y drydydd daith, ysgrifennodd Paul y llythyr cyntaf at y Corinthiaid, y llythyr rydyn ni wedi darllen, gyda'r bwriad o ymweld ar eglwys yng Nghorinth unwaith eto. A mae'n cyfarch yr eglwys. Yn y geiriau mawreddog, a gawn ni ar ddechrau'r epistol, mae'n cyfarch fel eglwys ddiw, yr hon sydd yng Nghorinth, a rhai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu, a alwyd yn saint gyda phawb ac sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist. Ac yna mae'n diolch am y Corinthiaid. A mae'n diolch yn arbennig am y gras a roeddwyd iddynt yn Iesu Grist. Ac fel mae'n dweud yn y 9 adnod yn y benod gyntaf, mae'n ei hatgoffa ac mae'n diolch I Dduw bod Duw yn ffyddlon. A bod Duw yn ffyddlon trwy'r hwn ei galwyd
ei galwyd i gymdeithas ei fab Iesu Grist ein harglwydd ni. Ac yna mae'n hannog y Corinthiaid i siarad yr un peth, a bod o'r un meddwl ac o'r un farn, a hynny ynglyn â'r gwirionedd. Hynny ynglyn â thystiolaeth yr eglwys. Eglwys Dduw, eglwys ein harglwydd Iesu Grist. Yna mae Paul yn yr ail benod yn atgoffa'r Corinthiaid sut y daeth yr Efengyl i'w dinas ac i'w sylw. Ac fe ddaeth fel tystiolaeth Duw. A dyma ddweud yr apostol, cynnes ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groeshoelio. Am hymadrodd, y geiriau, am hymadrodd am pregethu i, ni bu mewn geiriau denu, oedd ei syneb dynol ac yn eglurhad, ond yn eglurhad yr ysbryd. Wel na byddai eich ffydd mewn doethineb dynion, ond mewn nerth Duw. A dyna'r peth. Mae Paul yn gwahaniaethu, a mae hyn gwahaniaethu yn glir iawn rhwng doethineb dynol ar yr un llaw a doethineb Duw ar y llaw arall. A mae hwn yn wahaniaeth pwysig. Os ydyn ni i bregethu yr Efengyl yn y dyddiau hyn, pregethu yr Efengyl yn gywir yn ôl yr ysgrythurau, pregethu'r Efengyl yn ffyddlon yn y dyddiau presennol, mae rhaid adnabod y gwahaniaeth rhwng doethineb dynol a doethineb Duw. Mae angen cymaint felly o ddoethineb a dirnadaeth ysbrydol os ydym meddelio ar problemau. Os ydym meddelio ar problemau moesol a problemau crefyddol sydd yn creu cymaint o anghydfod yn y gymdeithas gyfoes. Cymaint o anghydfod yn y gymdeithas. Cefais fy magu mewn cartref Cymraeg ac eglwys enwadol yn y gogledd, eglwys ac aelodau parchus a diffyant iawn, ond i raddau dan ddylanwad athrawiaeth rhyddfrydol ar enwad, athrawiaeth peryglus rhyddfrydol. Roedd rhan fwyaf ohonynt tybiwn ni yn ceisio byw yn weddus, a byw yn gymeradwy ger bron Duw a ger bron dynion. Ond doedd hyn digon da. Dim o gwbl. Heb faddeuant pechodau ac heb iachawdwriaeth yn ein harglwydd Iesu Grist a bywyd ysbrydol a nerth yr ysbryd glân. Dim digon da. Bod yn weddus a cymeradwy ger bron Duw a dynion. Wel, mae hwnna'n well na dim, ond ddim digon da. Dyna'r cefndir. A sawl blwyddyn wedi gadael cartref, daeth yma draws eglwys lle roedd gair Duw yn cael ei bregethu, a cael ei bregethu yn y gyfanrwydd, a'r arglwydd Iesu yn cael ei bregethu fel ceidwad ac fel gweradwr pechaduriaid, a thrwy ras Duw daethym i dan a'r gyhoeddiad yn gyntaf, ac yna i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A daeth Dr. Lloyd Jones o gefndir tebyg i mi. A dyma dystiolaeth Lloyd Jones, y dystiolaeth personol. Y ddwedodd am nifer o flynyddoedd, roeddwn yn meddwl fy mod yn Gristion, pan nad oeddwn ni mewn gwirionedd. Dim ond yn ddiweddarach y sylweddolais nad oeddwn yn Gristion o gwbl. Yr oeddwn yn aelod o eglwys, a mynychais a y gwasanaethau yn gyson ac yn reolaidd, ond i mi glywed y pregethwyr mwyaf adnabyddus yng Nghymru, ni allaf gofio
i'r un ohonynt gyffwrdd fy nghydwybod. Roedd yn arfer mynd i'r gwasanaethau i fwynhau dawn a heodledd y pregethwyr. Ac os y cafwyd boddhad a fwynhad, fel ystyriwn fod pwrpas y naddoliad wedi gyflawni. Yna aeth Lloyd Jones i wrando ar John Hutton yng Nghapel San Steffan, Westminster, Llundain. A gwnaeth bregethu Hutton ddylanwad mawr ar Lloyd Jones. Pregethu am allu Duw i newid bywydau dynion, newid y galon, newid y bywyd, newid y bychedd. Gwnaeth argraff mawr ac yn y diwedd cafodd Lloyd Jones 30 a daeth yn wir Gristion. O dyna dystiolaeth. Magwyd rhai ohonoch chi mewn cartref a teulu Cymraeg, a teulu Cristnogol. Mae gennych safonau moesol. Falle dydyd eich cymdogion, eich ffrindiau yn credu'r un pethau na'r un safonau. A mae gennych chi safonau moesol. Rydych chi'n credu yn y Beibl fel gair Duw. Ond dydych chi ddim wedi dod at yr arglwydd Iesu Grist i adnabod fel mab Duw, i gredu ynddo, ac nid yn unig i gredu ynddo, ond i ymddiried ynddo fel iachawdwr, a cael bywyd tragweddol a maddeuant pechodau. Felly gwrandewch. Dewn at y testyn sydd ymlaen, beth yw sail a beth yw hanfod yr Efengyl Gristnogol? Dyna'r cwestiwn. Y ceisiwn ateb y cwestiwn. Beth yw sail ac hanfod yr Efengyl Gristnogol? Mae hyn yn bwysig. Mae'n amlwg nad oedd yr apostolion a'i cydweithwyr yn pregethu unrhyw grefydd newydd. Doedd ddim yn newydd o gwbl. Apeliant at proffwydoliaethau yr Hen Testament, y proffwydoliaethau ynglyn â'r Mesaia oedd ei dod, a cyhoeddant ei bod yn cael ei cyflawni, y proffwydoliaethau hyn am herson yn angwaith Iesu o Nazareth, y proffwyd o Galilea. Pregethunt Iesu Grist, nid fel rhyw athro arbennig, yn hytrach fe gyhoeddantef fel gwaredwr rhag ddigofaint y Duw, gwaredwr rhag y farn a ddaw, a farn ar ddiwedd yr oes, cyhoeddantef ar sail. Y wybodaeth uniongyrchol a gaed gan lygad dystion am ei fywyd, ei weinidogaeth, ei farwolaeth ar y gros a'r Galfaria, a'i atgyfodiad o'r bedd ar y trydydd dydd. Llygad dystion i'r ffeithiau hyn. Nid cyflwyno syniadau crefyddol wnaeth yr apostolion a'r cydweithwyr, nid o gwbl, ond ffeithiau am Dduw, y Duw a greodd a ganhaliodd y byd yr ydyn ni ynddi, a rhoddodd ei fab, Iesu Grist. Ffeithiau am Dduw, cyflwr y ddynoliaeth, pechodynol, a'r rhinweddau gogyneddus yr arglwydd Iesu Grist. Nid cyhoeddi manifesto gwleidyddol lles y gymdeithas, ond newyddion da i rai dan faich euogrwydd, a mae'r boblogaeth yn gyffredinol dan faich, baich euogrwydd, gan bob dyn gydwybod. Ond hefyd, newyddion da, nid yn unig i'r rhai dan faich euogrwydd, ond heb ystyr, ac heb pwrpas yn ei bywyd, ac heb obaith sylweddol am y dyfodol, dim o gwbl. A mae'r manifesto gwleidyddol yn delio ddim o gwbl, ond mae'r newydd da
yn dod ar ateb. Nawr, ysgrifennodd Paul y llythyr hwn at y Corinthiaid yn y lle cyntaf i ddelio â nifer y broblemau. A roedd y problemau hyn yn broblemau bugeiliol. A problemau oedd wedi ymlygu eu hunain yn yr eglwys yng Nghorinth. Mae'n delio yn gyntaf ar rhaniadau, rwygiadau yn yr eglwys yng Nghorinth oedd wedi ymlygu eu hunain. Roedd rhai yn yr eglwys yng Nghorinth o blaid Cephas, hynny yw o blaid Pedr. Ac yna o'r rhai yn fwy modern, falle oedd nhw'n dweud, o ran Paul. A rhai, ac efallai oedd yna ymfalchiod mewn rhyw ffordd, oedd nhw'n dweud bod nhw o blaid Crist. A mae Paul yn delio'r rhaniadau, a mae yn delio nhw yn y ffordd hon, gan bwysleisio eu hindeb sylfaenol yn yr arglwydd Iesu Grist. Yna mae'n delio achos anfosoldeb rhywiol yn eu plith. A sut mae'n gwneud hynny? Wel, mae'n gwneud hynny trwy dynnu sylw at pyrdeb hanfodol yr eglwys. Pobl sanctaidd i'r arglwydd yn Duw. Ie, pyrdeb hanfodol yr eglwys. A myny bod yr un adran gwyddodd a bechodd ddangos rhyw arwydd gwirioneddol o edifeirwch. Yna mae'n delio ag achos ysgariad, gan bwysleisio sancteiddrwydd bywyd priodasol, a bod yn fodlon ar ei galwad yng Nghrist, ei galwad i iachawdwriaeth, yng Nghrist, byd single neu yn briod. Ond y galwad dyna'r peth sydd bwysig. Ac yna mae'n delio olaf gyda problemau bywyd a chymdeithas yr eglwys. A mae'n mynnu bod parch a threfn yn yr eglwys, gan fod Duw wedi gosod egwyddorion ynglŷn ag addoliad, cyhoeddus yr eglwys, ac hefyd holl weithredoedd a weithgeraddau yr eglwys. Yna mae Paul yn cyfeirio'n arbennig at y rhai yn ymysg a fi'n gwadu atgyfodiad Crist, ac nid yn unig atgyfodiad Crist, ond atgyfodiad y meirw, atgyfodiad cyffredinol y meirw ar ddiwedd yr oes. A dyna be gawn ni yn y 15fed bennod. Mae'n mynnu bod marwolaeth ac atgyfodiad Crist yn rhan hanfodol o'r Efengil yn ôl yr ysgrythur. Ac fe ddengys yr apostol bod atgyfodiad yr Iesu yn ffaith hanesyddol ar sail llygad-ystion a gellu dibynnu arnynt. A dyna be gewn ni yn ein testyn ac yn y benod, y 15fed benod o'r pistol cyntaf at y Corinthiaid. A Paul yn dweud, ar y dwyfan hysbysu i chwi frodyr yr Efengil a bregethais i chwi. Yr hon a dderbiniaswch, ac yn yr hon yr ydych yn sefyll. Yr ydych wedi derbyn yr Efengil, meddai. Rydych wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, a trwy ras Duw, rydych yn sefyll yn y gwirionedd fel y mae yn yr Iesu, yn Iesu Grist. A'r gwirionedd hwn, yr Efengil a'r gwirionedd, trwy'r hon, meddai, a'ch cedwyr hefyd, ac os ydych yn dal yn eich cof a pham adrodd ar Efengilais i chwi, o dieithr, darfod i chwi gredu yn ofer. Rydych gadwedig, meddai. Rydych yn saff. Rydych gadwedig drwy'r Efengil. Ac os y cydwch yn ffyddlon at y gair, a'r gwirionedd a bregethir i chwi. Ond os na lynwch at y gwirionedd, wel, ofer yw eich ffydd. Pam? Wel, mae ffydd sydd heb sail, mae ffydd sydd heb sylwedd, heb sail ac heb sylwedd yn y gwirionedd o werth dim o gwbl. Fel y gwynt. A mae'n dod at y canolbwyd, dyma fe. Cynnes
mi adroddodais i chwi ar y cyntaf ar hyn a dderbyniais. Yn gyntaf, farw o Grist dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau. Wel, rhoddodd ei hunan, medda'r apostol, yn aberth dros ein pechodau. Rhoddodd ei hunan yn aberth ar y groes ar y galfariad. Cymerodd ddigofaint Duw oedd yn ein herbyn. Cymerodd yn y ddigofaint bodlonodd gyflawnder ar ein rhan ac yn ein lle, a gwnaeth hynny i'n cymodi a Duw. Dyna ddigwyddodd ar galfariad. Bu hyn, medda'r apostol, yn ôl yr ysgrythurau. Wel, pa ysgrythurau fysach chi'n gofyn? Wel, dyma un ohonyn nhw, mae'n adnabyddus i chi. Isaiah 53, y 10fed adnod, aeth yr arglwydd, a fynnau a'i ddryllio ef. Efe a'i clwyfodd. Pan osodw efe ei enaid yn aberth dros bechod, efe a wel ei had, efe a estyn ei ddyddiau, ac ewyllus yr arglwydd, a lwydda yn ei law ef. Ie, cymerodd ei gofaint Duw, bodlonodd gyfiawnder Duw, a fe'n cymododd a Duw. Farw o Grist dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau. Ac yna, farw o Grist a gladdu, medda'r apostol, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Cladwyd corff Crist, gyda'i Pharisëd adnabyddus Joseph o Arimathea, a Nicodemus, a ddaeth at yr arglwydd. A be gwarchod ar y bedd, milwyr Hywel, fe penodwyd gan y llyfodrwythwr Rhufeinig Pontius Pilate, ond fe gyfododd o'r feirw ar y trydydd dydd ymddangosodd i Mair Magdalen, a'r gwragedd o Galilea, ymddangosodd i Pedr ac i Ioan, a disgyblion eraill, a Thomas a fe'n amau, a mae llawer yn amau. Fe amlygodd ei hunan i Thomas a nifer o'r deilionwyr yn Jerusalem. A bu hyn yn ôl yr ysgrythurau, meddai Paul. Yn ôl yr ysgrythur, wel pa ysgrythur? Dyma un ohonyn nhw, Salm 115, y 10fed adnod. Canis ni a dewi fe naid yn uffern, ac ni o ddewi idd sanctau ddyn, weled llogredigaeth. Felly mae sail ac hanfod ar y fengil yn y geiriau hyn. Sail ar y fengil, hanfod ar y fengil, bu Crist, farw, ac atgyfodi yn ôl yr ysgrythurau. Cyflawnwyd proffodoliaethau'r Mesaianaidd yr Hen Testament yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad. Ac fe ategwyd gan nifer o dystion annibynnol. Yr rhai i bwy ar ymddangosodd ar ôl iddo godi o'r bedd am tua 7 wythnos cyn yr ysgyniad i'r nefoedd. Nawr, ar sail ei farwolaeth cawn fyddaiant pechodau. Maddeuant pechodau. Ac ar sail ei atgyfodiad,
Can fywyd tragwyddol yn nerth yr ysbryd glân, bywyd o'r newydd. Sail yr efengil, marwolaeth Crist a'i atgyfodiad o'r bedd. Ond beth yw'r hanfod? Beth yw hanfod yr efengil? Wel, hanfod yr efengil yw i Grist roddi ei hunan. Roedd ei hunan yn aberth iawnol dros ein pechodau, a trwy ei atgyfodiad orchfygu holl bwerau, pechod, marwolaeth ac uffern. A drwy hynny agor teyrnas Dduw i bob credadyn. Dyna hanfod yr efengil. Iddo roddi ei hunan yn aberth iawnol dros ein pechodau, a drwy'r atgyfodiad orchfygu y gelynion hyn, pwer pechod, marwolaeth ac uffern. Yna cyfeiriodd Paul, y welodd Crist atgyfodedig ar y ffordd i Damascus. Cyfeiriodd at ei lafur yn yr efengil, ac ymateb y Corinthiaid i weinidogaeth. Beth ddigwyddodd? Wel, mae'n dweud, cynnes my fi yw'r lleiaf o'r apostolion. Dyma'r 9fed adnod yn y benod. Cynnes my fi yw'r lleiaf o'r apostolion. Yr hwn nid wyf addas sy'n malw yn apostol, a mi erlid eglwys Dduw. Eithir trwy'r ras Dduw ar y dwyf ar hyn o dwyf. A ras ef ar hwn ar roddwyd i mi. Ni bu yn ofer. Ond mi lyfuriais yn hylwythach na hwynt oll, a nid me fi chwaith ond gras Dduw. Ar hwn oedd gyda mi. Am hynny, pa un ai my fi, a'i hwynt hwy, felly ar ydym yn pregethu, ac felly y credasoch chwi. Dyna'r hanes, dyna beth ddigwyddodd yng Nghorinth, drwy bregethu yr apostol a'i cydweithwyr. Mae'n cyfeirio yn y benod at gyfodiad cyffredinol y merw, at gyfodiad y cyfiawn, at gyfodiad yr anghyfiawn, wedi ail ddyfodiad Crist ac ymddangosiad Crist ar ddiwedd yr oes. Ac yna mae'n ateb y rhai oedd yn gwadu'r holl syniad o atgyfodiad y merw. A mae'n dweud yn y ddeuddegfed adnod ymlaen, os pregethu'r Crist, bydda fe, ei gyfodi o feirw, pa fodd y dywed rhai yn eich plith chwi nad oes yr atgyfodiad y merw. Eithir onid oes atgyfodiad y merw, ni chyfodwyd Crist chwaith. Ond os Crist ni chyfodwyd, ofer yw ein pregethu ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwi. A wedyn mae'n siarad gyda'n hawl, eithir yn awr Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw, ac ymwnaed yn flaen ffrwyth y rhai a hyn a synt. A fel mae'n dweud wrth y Colosiad, fe, Crist, fe yw'r cantaf anedig oddi wrth y meirw. Nawr, rhyw air o eglurhad. Ynyddiau'r apostol. Byddai llawer yn credu bod ysbryd dyn yn parhau ar ôl marwolaeth. Corff yn y bedd, ond yr ysbryd yn parhau. Roedd yna'n syniad gan y grogiad yn arbennig, ac eraill hefyd wrth gwrs. Mae'n arwyddocaol felly bod Paul a'i gyd-apostolion yn mynnu bod atgyfodiad Crist yn cynrychioli syniad hollol newydd a rhyfedd, sef atgyfodiad mewn corff ysbrydol, mewn corff gweladwy, mewn corff theimladwy, perffaith a gogyneddus. A gwelwn Grist yn ei berson yn gorchfygu agau, ar ran y ddonioliaeth, a fel y byddai bob credadau yn cael bywyd tragwyddol, a bywyd tragwyddol
ti draw i'r bedd. Rydyn ni'n cofio am emyn mawr a Thomas Jones o Ddimbych, mi hwn fod fy mhrynwr yn fyw, am prynodd a thaliad mor ddryd, fe fftai faroddau ar gwir yw, a niwedd holl oesoedd y byd. Ised gweled fy ngwedd, tyrnasu mae'n mhrynwr am brawd, ac fy malurion y bedd, cael weled allan o'm cnawd. Wel, arno bong ôl o'r gwybodydd, a daliad yn feidrol o werth, gwirawdwr, perfeithydd yn ffydd, fe'n cynnal ar lwybrau brin serth. Fe enaid ymestyn ymlaen, na orffwys nes cyrraedd y tir, a ganan dragwyddol ei chan, a sabath hyfrodol yn wir. Ac nawr dwi yn fyr iawn gymhwyso'r testyn sydd Garin bron. Cafodd y Beibl, yr ysgrys thyrau'r Hen Testament a'r Newydd ddylanwad cryf. Yn amlwg ar grefydd a diwylliant y glad am gannoedd o flynyddoedd. Ond heddiw, cawn ni'n dylanwadu. Cawn ni'n dylanwadu gan syniadau bydol a seciwlar yn enwedig drwy'r cyfryngau fel y teledu a'r we. Does dim amheuaeth bod yn diwylliant cyfoes yn dangos diriwiad cymdeithasol yn glad a gledydd y gorllewin yn gyffredinol. Does dim byd i ddal y gymdeithas at ei gilydd. Does dim byd i roddi ystyr a pwrpus i'n bywyd ac i'n bodolaeth. Ydy nifer y bwyntiau, dyma'r cyntaf. Ceir llawer yn awgrymu dyddiau hyn pam nad yw pobl yn cymryd fawr sylw o'r eglwys ac o'r efengil. A maen nhw'n awgrymu am, falle mae'r cyfryngau, dylanwad y cyfryngau a'r effaith ar ein cymdeithas a hynny ymlaen. Ond y prif reswm am y difaterwch yw bod yr eglwys i raddau helaeth wedi colli ei neges. Dyma'r rheswm pennaf. Ond y prif reswm, y difaterwch, wedi colli ei hyder, wedi colli ei hymddiriadaeth yn yw ei air, wedi colli ei neges, ac felly does gen ddim byd sylweddol i'w ddweud wrth y gymdeithas gyfoes. Does gen ddi ychydig i ddweud wrth y genhedlaeth bresennol. Mae wedi troi'r efengil yn neges o dydwch fysoldeb a gweithredod da. Yn iawn yn ei lle, ond ddim digon da. Fysoldeb a gweithredod da. O ganlyniad, does gryn wahaniaeth rhwng bywyd credinwyr, rhai sydd yn proffesu ffydd, rhwng bywyd credinwyr a bywyd anghredinwyr yn y gymdeithas gyfoes. Ac yn ail, mae hanes yn dysgu bod adnewyddiad bywyd a thystiolaeth yr eglwys yn mynd llaw yn llaw a hyder newydd i bregethu. Fydd pregethu Beiblaidd olwg newydd ar y gymdeithas, a gweledigaeth am gymdeithas yn cael ei hadnewyddu trwy ddylanwad yr efengil. Nid trwy hiraethu am ryw oes air, neu weddi uwchben dwndwr cyfoes y byd presennol, ond trwy ddod ag efengil gras diw yn Iesu Grist i sylw, meddwl a cadwybod a calonau pobl yn y genhedlaeth gyfoes. A meddwl a cadwybod a'r galon. Felly yn drydydd, rhaid i'r eglwys wynebu'r her. Mae'n her. Wynebu'r her o ddod ar efengil i gymdeithas sydd yn newid. Mae'n newid yn gyflym. Mae'n newid o genhedlaeth i genhedlaeth. Wel, mae rhai eglwysi felly yn ceisio gwneud hynny, gwynebu'r her, ac yn ceisio gwneud hynny trwy ddarparu addoliad cyfoes ar gyfer y genhedlaeth ifanc. Ac yna mae rhai yn ddarparu addoliad charismataidd i rai, ac addoliad ffurfiol neu sacramentaidd i eraill.
Ac hefyd fydd peryr gwasanaethau cynghori a myfyrdod I ddelio problemau sydd gan unigolion. Ond dylid cydnabod yr angen mwyaf yr eglwys yng Nghymru yn y presennol, yn ein gwlad yn gyffredinol, yr angen mwyaf ydyw pregethu holl gyngor Duw, pregethu y ddeddf moesol, y deg orchymyn, a cyhoeddi yn arbennig efengil ein arglwydd yn gweredwr Iesu Grist, a pregethu'r efengil yn ei chyflawnder ac yn ei gogoniant. Rhaid i ni felly fel pobl yr arglwydd ymddiried yn y Beibl. Ymddiried yn y Beibl fel gair Duw ac ymhretgerthu'r gair fel y modd pennaf a ordeinio'r Duw I gyfleu neges yr efengil. Bydd pobl yn cymeryd y Beibl o ddifrif pan welant bod ein neges yn delio ar gyflwr ddynol, cyflwr dyn a'i galon, ac yn ateb cwestiynau, ac yn ateb anghenion dyfnaf ein dynoliaeth, sef ein perthynas â Duw ac yn cyflwr ysbrydol. A dyna'r broblemau, a dyma'r ateb bod yr efengil yn cael ei bregethu yn ei gyflawnder I ddelio â'r problemau, a broblem mwyaf sef ein perthynas â Duw yn cyflwr ysbrydol. Ysgrifennodd E.J. Young athro yn St Stephen, fel Westminster yn Philadelphia, diwynydd yno yn y coleg. E.J. Young ysgrifennodd o hyn. Gall fod yn beth amhoblogaidd iawn heddiw seilio ein bywyd ar awdurdod fel y Beibl. Serch hynny, nad yw'n boblogaidd, y mae'n sicr o fod yn rhywbeth bendithiol a bendigedig iawn. Ar bob llaw, meddai, ar bob llaw fe welwn newid a diriwiad. Mae deithyneb dynol yn methu. Mae ei wyddoniaeth a throniaeth yn dyddio, heneiddio. Maen nhw pasio gyda'r darganfyniadau diweddaraf a'r gwybodaeth newydd. Dychwelyd at y Beibl yw angen mwyaf yn dydd. Dychwelyd at y Beibl yw angen mwyaf yn dydd. A mae'n cario ymlaen. Os na ddaw yr eglwys yn ôl at air awdurdodol yr arglwydd yn Duw, bydd hi'n peidio â bod yn eglwys y Duw byw o gwbl. Ond os y bydd hi'n ymostwng I air cariadus grasol ein brenin gogoneddus, gall herio, sefyll yn erbyn, ei holl wrthwynebwyr, a datgan y gwirionedd yn bell ag agos, gyda hyder a hyfdra a balchder. A wedyn mae'n diweddu gan ddweud, nid oes arnaf gywilydd o'r efengil. Nid oes arnaf gywilydd o'r efengil, cynnes fe rhoddwyd I mi gan yr hwn sydd ddoe a heddiw yr un ac yn dragywydd. Hynny yw yr arglwydd Iesu. Dewch felly chwyddoethion y byd, chwi am hywyr a chwi anghyfodwyr yn hoes ni, dewch eich sibrydion a'ch amheuon, eich gwatwar a'ch ansicrwydd. Rwyf yn sefyll ar graig cadarn, di-gyfnewid, y gwirionedd tragwyddol, ac yn enw ar hwn a greodd nef a daear, a ddaeth a mysydd teg a ddaear ar nefod las uwch ben I fodolaeth. Wel, dyna E.J. Young. Diweddglo. Oes rhaid I ni edrych yn ôl at rhyw ddyddiau gynt, edrych yn ôl yn heriaethus, a ddyddiau gynt yng hanes a crefydd yn gwlad. Yn hyn amser ni gynabod sail ac hanfod yr efengil. Beth ydyw? A gael
ddarganfod a neges. A bregethwyd gan bregethwyr cynnar yn yr Eglwys Gristnogol. Nid oedd apostolion ac cenhedon yr Eglwys Fore am newid nac addasu ei neges i gyfaddawdu ac ysbryd yr oes. Dim o gwbl. Na. Nid pregethu dydwch dylan am brawdoliaeth dyn, pawb yn frawd â'i gilydd. Nid pregethu brawdoliaeth dyn am nithad. Pregethu sancteiddrwydd Duw. Pregethu pechod dyn. Dynion ac ragedd, pobl fel ni. A iechawdwriaeth i bechaduriaid. A iechawdwriaeth trwy farwolaeth. Iechawdwriaeth a catgyfodiad yr arglwydd Iesu. Gwrandwch yr apostol fel mae'n dweud ychydig ymhellach ymlaen yn yr un benod yn y bydd y diwedd meddai. Wedi rhoddo fe y deyrnas i ddiw a'r tad a wedi ddod i leu bob pendefigaeth a phob awdurdodaeth a nerth cynnes rhaid iddo dernasu hyd o'n i osodo ei holl elynion dan ei draed a gelyn diwethaf a ddinistrir i'w angau a cynnes y fe a ddarostyngodd pob peth dan ei draed. A fathan ddarostyngodd pob peth iddo yn y mab ei hun hefyd a ddarostyngodd i'r hwn a ddarostyngodd pob peth iddo ef fel y bydd y Duw oll yn oll. Yn ôl felly at ddyddiau fe ieuenctid. Rwy'n y gyfarfod gweddi yn yr hen gapel yn y gogledd. Ac roedd yna rai aelodau diwiol, aelodau ysbrydol yn yr eglwys. Ac hefyd o bryd i'w gilydd, byddai rhyw ambell bregethwr yn dod ar y sul, gymeryd y gwasanaethau a pregethu, a byddai ganddo rhyw awdurdod arbennig, ac yn amlwg yn edrych yn ôl at y dyddiau hynny a'r dynion a ddeithant, a gyda'r awdurdod yna, mae Duw oedd yn ei nerthu. Duw oedd yn ei nerthu pregethu'r efengil yn ffodlon a pregethu yn ôl yr ysgrythyr. Ac o ganlyniad eneiniad Duw ar y pregethu ac yn amlwg ac yn glir. Cysyn felly pregethu yr un neges ar apostol Paul a'i gydweithwyr, a hynny yn nerth yr ysbryd glân. Pregethu'n Iesu Grist wedi ei groeshoelio, fel gwnaeth Paul yng Nghorynth. Iesu Grist, yr Iesu a'i atgyfodiad, fel y gwnaeth yn Athyn. Pregethu Iesu Grist maethauant pechodau trwy'r unwedd ei farwolaeth. Iesu Grist a bywyd trygwyddol trwy'r unwedd ei atgyfodiad. A bydded i ni, a bydded i chwi, bob un ohonoch. Bydded i chwi glywed yr efengil, a wir efengil, a derbyn trwy'r afs, a gwirionedd, a gedi farhau, a credu, a nid yn unig credu, ond ymddiried yn ein harglwyd a'n gweredwr Iesu Grist, meddaiant pechodau, ac i dderbyn bendith ac holl fywyd a iachawdwriaeth sydd yn Iesu Grist. Fel y dywed yr apostol ar ddiwedd y benod yn y 15fed benod. Mae'n dechrau fel hyn. Hynny meddaf o fredyr nad uchon cig a gwaed y tybeddu teyrnas ddiw, ac nad yw llygrydigaeth yn y tybeddu yn llygrydigaeth. Wel, yr wyf yn dywedyd i'ch wyddirgelwch, ni hynw ni oll,
Eithyr ni anwydir oll mewn moment ar drawiad llygad. Wrth ar ysgorn diwethaf, cynnes ar ysgorn a gan ar meirw a gyfodir yn anllagredig yn unau annewidir. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllagredigaeth ac yr marwol hwn wisgo anfarwoldeb. Y fan darfo'r llygradwy hwn wisgo anllagredigaeth ac yr marwol hwn wisgo anfarwoldeb. Yna bydd yr ymadrodd a ysgrifennwyd angau a lancwyd mewn buddugoliaeth o angau, pale mae dy golyn, o uffern, pale mae dy buddugoliaeth. Colin angau yw pechod, a grym pechod yw gyfraith, ond I ddiw y byddai'r diolch ar hwn sydd yn rhoddi ni fuddugoliaeth trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac I ddweddu, mae Paul yn ein cymell yn y geiriau hyn. Am hynny, fy mrodyr, anwyl, byddwch sicr a diamod a helaethion angwaith yr arglwydd yn wastadol, a chwi yn gwybod nad yw eich llafur chwi yn ofer yn yr arglwydd. Amen. Gan I widdio. O arglwydd yn dyw, bydde dy fendith ar dy air, bydde dy ti o arglwydd yn argyhoeddi o'n pechod, bydde ti ein tywys, a rhoddi I ni roddion dy ras, ediberwch, cred ac ymddiriaeth yn Iesu Grist. Gad I ni weld ein cyfrifoldeb I ymateb drwy dy ras, I dy wirionedd ac I dderbyn dy bendithion. A bydded gyda ni o arglwydd I dystiolaethu yn ôl dy air yn y dyddiau anodd hyn. Mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dewch ni orffen i'n gwasanaeth Dryganu'r Emirif 227 miwn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud, fe saif ar y ddeiar gwir yw yn niwedd holl oesoedd y byd. 227 gen I sefyll i'w chanu.
Nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.